dikin ku hûn tev de baş bin şwa îro waneya me li ser cûreyekê ji lawiran ne şwa em tev dizanin ku gelek cûreyên lawiran hene hin ji wan kedî dibin. Çi yani kedî dibin yani em karin di nav mirov ew karin di nav mirovan de jiyan bikin. Mîna em bêjin mirîşk, mîna pez yani mîh bi, berx bin, çêlek bin, evana giştekî kedî bûne yani di nav mirovan de jiyan dikin. Gelek dîtir jî hene şwa lê hin cûreyên ji lawiran hene ew tu car kedî nabin. Her tim di çiyayan de jiyan dikin ya jî daristanan de jiyan dikin. Xwedî jiyaneke taybet in. Yek ji van lawiran jî pezkovî ne. Pezkovî dişibihin xezala lê hema cuda ne piçekî ji wana hin ev şaxên wan hene, şaxên wan pir dirêj dibin. Ji bo aneka bi rastî nivîskar bi awayekî pir bi zelalî li ser pezkoviyên ciwan yan ji ser pezkoviyan axivî her wiha li ser herêma heftenînê ew jî li Bakurê Kurdistanê ye bi herêma heftenînê wekî ku nivîskar gotiye di dîroka Kurd û Kurdistanê de gelek malûvanî yan jî kar û xebat yan jî têkoşîn kiriye ji bo Kurd û Kurdistanê. Herêmeke pir bedew, pir xweşik e. Tiştê herî baldar yan jî em bêjin balkêş di wê herêmê de deriyê dawetliyê ye. Ji xwe deriyê dawetliyê wekî ku dibêjin ji xwe herêmeke çiyayî ye yani gelek çiya tê de hene dibêje di navbera rêzên çiyayan de ji xwe vî awayî ye yani çiya bi her du awayan ji vîya lê çiya heye lê hema di neqeba her du rêzên çiyayan de dibe wekî kevir yan jî em bêjin lat hene li dora hev hatin ezlîvirandin dibe yek gava gojdûr wa dibîne tu dibe qey wekî gelek mirovin li dora hev hev dîlan dikin ya ku dîlanek gerandine ji ber ro ji jê deriyê dawetlî ji xwe dibe aliyekî ev aliyê ê deriyê dawetliyê giş teht çiyayê lê hema dema ku tu divî derî re derbas dibe di aliyê de re gişdeştin û zozanên û darên û dehlin gelekî xweş e yani cudahî di navbera her du aliyê deriyê dawetliyê de heye. Ev jî ji xwe di herêma heftenînê de ye. Xwendekarê me hêja em gelekî dirêj nakin bi rastî ji ber ku xwe nivîskar gelekî bawayekî xweşik û zelal ji me nivîsandî hem ser herêma heftenînê hem jî ser pezkoviyên ciwan bê çawa çavdêrî li va pezkoviyan kiriye jiyana wa xwesiya nas bike em ê bixwînin û em ê nas bikin. Pezkoviyên ciwan herêma heftenînê di dîroka civaka Kurd de ji têkoşîna azadiya Kurdistanê re her û her malûvanî kiriye. Gelek gundên Kurd û Aşûr Suryaniyan ve herêm mîna bihiştê bi hev re parve kirine. Ji xwe ev herêm vawa ku diyar dibe ku ji Kurd, Aşûr û Suryan yani hemûyan jî di vê herêmê de bi hev re parve kirine jiyana xwe û bi hev re jiyane. Di nava vê herêmê de herî zêde bala mirov dikişîne deriyê dawetliyê ye. Ji ber ku ji dûr ve mîna mirovan govendgirtî tê dîtin wekî aneka meda şîrovekirin. Li vê herêmê gelek lawirên mîna beraz, pezkovî, sforî em bi erebî çê bê sincab. Sforî, rovî, gur û torî jî wawîkin. Em him dibe torî him dibe wawî jî re dijîn. Ji van lawiran ê herî zêde bala min kişand pezkovî bû. Min dixwe ji nêz ve wan bibînim. Ne ji bo kuştina wan lê belê ji bo bedewbûn narîn û heybeta xwezaya wan. Yani ev nivîskar dixwest ku here wana ji nêz bibîne, jiyana wan nas bike, ne ji bo ku wana bikuje û goştê wan bixwe, lê hema ji bo ku wê heybeta jiyana wana gul ser wa çiyayan çawa karibin jiyana xwe bikin. Bi berbanga sibê re em sê heval
چون سر دریه داوتی دا کو ام پسکوفیان جنیز و ببینن جبو ام پسکوفیان ببینن دوی قد تفگر نی کرن جبو و ما کوزکین خواه چه کرن وکی مریان ده کوزکین خواه ده مال لبن دا پسکوفیان شخواه پسکوفی لاورن پر بزدوکن یعنی ترسونکن تفگر هبه دجی ده بازدن بری خواه دن سری چیا جهی هری آسی جبر بیناجید به ما کوزک وک چپرن شخور چه کرنه خودوا کوزگا دوشار تبون شبو وکاره بنوانا ببینن بیگو تفگری بکن بیگو بترسن تایبەتمەندیên wan herî zêde li ser çiyayên bilind û herî asê dijîn yani taybetmendiyên van jiyanê a peskofîyan di kutekê dijîn li çiyayan çima ji ber ku pir bizdokin pir tirsonekin ji ber vêna jî li wan deran jiyan dikin. Li derdora demjimêra pêncê sibehê tên li ser avê ava xwe vedixwin û ji bo parastina xwe hildikşin cihê herî stratejî yanî em bêjin cihê herî asê, cihê herî goncav, cihê herî asê û bilind. Di her erda aras de di demjimêrekê de bi qasî 8 kîlometreyan dikarin bibezin. Yani beza wa gelekî xurt di demjimêrekê de yani bi qasî 8 kîlometreyan kare bibeze bi rastî ev gelekî bezeke pir xurt e. Peskofî cûreyeke lawiran e ku komî dijîn yani tena xwe ticat em bêjin yekayeka tuwanan nabîne hemû bi hev re jiyan dikin. Piştî çêrandina wan di navbera demjimêrên Nîro de meğeltên yani dikevin xewekê de xew di navbera Nîro de gava ku dixwin rûdinên meğeltên ji bo ku karibin wê xwarina xwe cî bikin yani. Her û her zêrevanek ku bikare hemû dol û nevalên dibin çavdêriya xwe de bibîne li cihekî herî bilind û bi heybet zaravaniyê ji keriyê koviyan re dike. Yani gava ku ew peskofî bi hev re xwe giş dirin bi hev re diçêrin gava ku diçêrin yek ji wana dir cihekî herî bilind çi dike zaravaniyê yani çavdêriya wî qakerî dike. Li her deverê jî hemû derdora xwe dibîne ji bo ku tade li wanê yan jî çi êrîş hat ser wana dicî de ew dengekî derdixi û balê dikişîne ser wana dibe nûva êrîş hat ser me. Di navbera derî di navberên diyar de zaravan jî tê guhertin da ku zaravan jî karibe biçêre û xwe têr bike. Em bînin ku her carê ne her tim zaravaneke ne carê xwe diguherîne ji bo ku ew jî pê bixwe. Wekî din jî lawirekî pir bizdokî ye di Evrazeyên herî asê nîv tehde jî dikarin hilkişin û xwe jilatên 3-4 metreyan ji jêr hilavêjin jor. Yani xwe ji jêr biqandir 3 metre 4 metreyan jî karin xwe biqevêzin. Xwe diqevêzin jor. Peskofî nêzî 14 ta 15 salan dijîn şaxên wan ji metreyekê zêdetir e weke kevanê ne mirov ji bazinê şaxên wan dikarin temenên wan jî bizane. Yani ew şax gava ew şaxê wan hatine em bînin her ji piçekî ve xelekekî heye. Yani ew şaxê ku bi serê wan ave ji xwe bi vî awayiyê her ji piçekî em bînin we xelekekî heye. Ji wan xelekên wana jî tu çi nas dike temenê we her temenek her xelekekî wek salekê her xelekek wek salekê ew tê diyarkirin bê çi xas temenê wî peskofî ye. Em di kozikên xwe de bêtevger disekinîn hêdî derdora me ronî dibû di kozikên xwe yên veşartî de me ew nêzî cihê her car li ser deriyê dawetiyan dîtin. Tişta em li benda bûn hat. Di serêkerî de yekî yekane serêkerî bi dengê firîna xwe yani dengê firîn derdixist yani di gova vê cihekî aram ve dûmî duwerin firîna xwe derdixîne û kerî ber bi me ve dikşand. Em bê deng û bêtevger bûn di navbera me û peskofîyan de qasî 5 metreyan hebû bala wan ne li ser me bû.
لگوری خوزایا خواه تف دگریان جنابا کومی یکی بری خدا جه هری بلند یعنی جه هرتم لی هشداری یعنی زاراوانی یعنی چابدیری دکر دو جوان جخوره هوچان دکرن هوچان یعنی گاوا گود دو جوان هف دخستن شاقی خواه لهف دو دخستن دنگ شیقا شاخین وان کنتارا سر دریای یعنی دریای دعوتیان را بلاف دبو او کنتار چیه دورا دریای دعوتی او چیای دریای دعوتی به دور آوینا گاوا گو شیقا و شاقی واله هف دکر به او در دور گشتک لوی در دورا کنتاری گشی بلاف دبو بقاسی دخل لکان لهف خستن و پاشی بین دن را دست به چیرینی کرن پسکوفیا هری بالا من کشاند یا زیروان بو لسر لاته با آوایا کی بهیبت یعنی گاوا گو کسی کی زاروان آوایا شوایی هری بهیبت جوانا دکن زاروان گاوا گو دسکنن لسر الجه کی بلند لسر لاته که بلند دسکنن هاولو بوی آوایی الویده کی دسکنه به آوای گاوا گو دسکنه جی پر با آوای کی هیبت و پر خوشکه و بتفكر هيدي اللي در دورا خدنيري خدي شاخكي دريش وقال لكي موين بوزبوي دنافا موين وين قمري يعني جي قمر غدا خويا ذكر شاب زربو لسر سر زركا شابين رنگین رش مویجی خویا دکر یعنی گله کی بیشن وکی وصفه کی پر خوشش جدی دایده لسر هنارو کن روی وی خطه که رش خویا دکر و گوهن ویین بر شاخین ویره هم خوشبونه که جدا هم جی شیاربونا یعنی شیاربونا ویا لهمبری ترسناکین در دوری ددا بحساندن خودیا ستونکی زراب و دریج بو و دریج هر وها گردن زرابیا و یا سر سپیبونه و دچو مرو بخوشبونا خواه و ددا گریدان شاخین و هیبته که جدا ددا سکناوی او شاخین وینا بخوشبونه که جدا ددا سکناوینا هر وها هر دو لنگی داوی به هیبته که جدا یا مینا کوانی خویاده که لسر سميوي مينا خرخالكي جموين رجي هون يعني براستي وصفه كي بر خوشك دايه يعني نفسكار چقاسي لينري چقاسي ولو بالاويك شاندي جو خال بخال جبر داي شيرو فكرن بشيكو ام تيرا خوا او ديدن بدركتنا ما ياج كوزكن خوا بس كوفي جنشكا بر بالي سينوري باكوري ولات وجودي و روين يعني قاوا قوتشلوش كوزكي خدر كاتن وانا تيرا خوا لينرين وبشي قولينرين جوزكي خوا درد كابن قاوا كوزكي خوا درد كابن خوا بس كوفي ما قو ترسونا كني جي ترسنا كن قالكي دجيد درابن وبري خوا ددن عليه چیا خدكار ميهجا وكي رامانا بنجهين امكارن چش وانا يا خدرخم داناسینا جیانا پسکوویان یعنی دویده که دبراسی مهم پسکووی ناس کرن هم آوای جیانا وان گو چاواد واچیاین آسیده چاواد وان جیانا که بر زحمت براسی جیان دکن جبرکو گلکی ترسناکن جبرکو نکال هنبری گور و بلاورن درنده بسکنه جبر بیناش جهه اری آسی خودی درد پاریزن وکی رامانا بنگهین امکار دینن داناسینا جیانا پسکوویان نویسکار جیانا پسکوویان بمعددن ناسین خواندکار مهیجاش واتی پیوان هبون هنجوان دریج بون من سرورنا نویساندن لی همازی بخوینن هفتنین مگو هری مکد نابرا جودی زاخو و جیای گاره دیه
آشوری ناوی نتویه کیه در رجلات ناوین دادجین مخال جرونشتنا سوالان پس رأتی گوتن جه بین ودانا پزه جه بین ودانا پزه بده که ندانی نارین تیواته نازک و زراوی کوزویش پا چپرن و بزدوگ ترسونک یا جی ترسوک خواندکار میهجا ام پرسید خواهد چاره سر بکن پرسا می کمین دبیجه چه جداهی دنابرا پزین کدی و پزگوفیان ده هیه پزین کدی دناب مروان ده دجین لی پزگوفی لی چیا و جهن آسه ده دجین اب جداهی دنابرا وان ده هیه پزین کدی دناب مروان ده دجین لی پزگوفی د چیا و جهن آسه ده دجین اف جداهی دنابرا پزگوفی و پزین کدی دهیه پرسامه دیتر چما پزگوفی لسر چیاین بلند و جه آسه دجی جبو پاراستن آخواه جبو گو خواه بپارزن ده جه بلند و آسه ده دجین جبو خواه بپارزن ده جه بلند و آسه ده دجین پرسامه سیاد بیجه چما نویسکار دخوازه پزگوفیان بناسه جبو رونی کرنا جیانا وان و جبر هیبتا خوزایا وان جبو رونی کرنا جیانا وان و جبر هیبتا خوزایا وان يعني براستی جیانا وان پر به هیبت بو و پر خوشک بو خواندکار میدلال ام آنکا اشخوا وانه خوداشی رو بکرن رامانا بنگهین واتین پیوا پرسی خوشی مدان چاره سر کرن ام گیهاشتن ریزمانی ما شوا ریزمانی وانه ام دومداریا ریزمانی ما ای وانه ام بوری بو ولسر جیناف کم آخوین نسبه که ما جیناف دان بیناسه کرن جیناف مگو او پیوین کو جهناوان دگرن ارکو رستاوان دگره سرخوه ارک ورستاوان پیوان یا جوان آف دیران دگره سرخوه شخوا دو جوره دوانه یامین بوری دمه برن ما سر جناف کن کسانه کو دبون دو بش جناف کن کسانه خواروی طوان دمه برن کو او جی دکبن جهن نابین کسان هر وها جناف کن شانی دانی کو او جی نشانی ناف دیران جمر دکر ایرو رو امی سر جناف کن جماری و جناف کا وگروک امی سر حردیان بسکنن جناف کن جماری شخواه او همو جماری بنگهینه با اوای نویسکی تین نویساندن و دو جه نافدیران دگره هم جاردی بیجن او جماری بنگهینن کو با اوای نویسکی تین نویساندن و جه نافدیران دگرن وک میناچه ام بیجن 4 2 3 افگجی جماره ای بنگهینن با اوای نویسکی و کو آنا چاوا من نویساندیه با اوای نویسکی دی نویساندن و جه چی دگره جه نافدیرا دگرن از بیجم 4 هاتن اف چاکینه 4 خوندکارن 4 زاروکن 4 مروون ام نزانن نه لگاوا گوت بنا اوشخوا جه ناف دگرن هات جاش شاش نبن گاوا گوت دینه 4 خوندکار هاتن اشتر بیم جناف که شاشه جبنه جه ناف نگرتی وکان از دینم 4 خوندکار هاتن
ویده که ناو دیریم وای اف جهه وینا نگرتیه اویا قد ناو چه ناو جیناف چما جبر گو جهه ناو نگرتیه دبه حوال ناو حوال ناو شخوا باید دمی پیش دمی ببین بش بو زلال کرنی جواره اون تجاری شاش نبند نابرا هر دیانده اف جیناف که چما جیناف که جبر گو جهه ناو گردیه پنجان اف کار کر پنجان اف کار کر کانی جناف کامه پنجان اف جی جهه کسی کو کار کرنه جهه وان گرتیه وکی مینار دویان جگند بار کر دویان جگند بار کر چندان دویان او کسن جگوند بار کرنه اف هشمار کتی جهه ناوی و کسین کو جگوند بار کرنه تمام خونده کنمه هیجا مگو جناب که جمارین او جمارین بنگهینن کوب آوای نویسکی تینی ویساندن و جهه نافدیران دگرن جهه نافدیران دگرن وقت ما گو چار هاتن ویده که اف چار کسن یا جو چار خانده کارن لی اف هجمارا چار کتی جهه ناوی وانده پنجان اف کار کر او جعینی ویه دیان جگون دبار کر او جعینی وی ام آنه که گیهان جناف کامه یا بگروک جناف کا بگروک شخواه ناوی وی خواه اف جناف بگروکه خوندکاری می هیجاش با بون تجاری نکه شاشته ده ازیب هرسی آوای کوتی خال بخال از جوار زلال بکم دما کو یک سر بگروکتی یک سر لکرده وگره وک از بیجم وی خودید وی خودید املید نرن گو خواه هر دم الکی وگری آی لکرده وگری وینا خودیتی یعنی هم کرده هم برسرش تناس کر خونده کاری مهیجا آنا ام بیجن دیلانی خفیر کر دیلانی خفیر کر ویده که جی یکسر لچه وگری آی دیلانی خفکر دیلا خال کی بگریایی برسری ما لچه بگریا لکرده جوی آوایره یکسر جر بجم وگرو لی هما گاواکو با آوای کی دیتر بری وینا وقتاندک هبه خواندکار مهجا من ام بینی گو تو وقتاندک تنیه بری خواه تو وقتاندک تنه یک سر جناب کا مخواه آب گرو کل چی وگریایی لکرده وگریه لگاوا گو از آنا کبیجم آزاد پرتوکا خواه خوند اجوار بیجم که جناب کا وگرو اون بی چه؟ اون بی خواه الشاشه چما؟ جبل بری وینا عزی بنارم بری وی چه هیه؟ وقتاندک هیه گاوا گو وقتاندک هی بچه چه دکه؟ مالانیه چه دکه یعنی اف پرتوک آزاده ویه دوی دکه دی گاوا اف گریدان چه دبه؟ نما دبینه وگرو وی ببه چه؟ مالانی یعنی جی خودیتی هن جر بی خودیتی هن جر بیجن مالانی خودیتی چه کریه؟ از بیجن من دایکا خواه دیت اف دایکا کیه آمنه مالانیه ملکی منه یعنی بعربی همشد بالملکیه نه ملکی منه آمنه مالانی آمن یا جی خودیتی آمنه هر دم گاوا گو جناف که خواه مدی از البری وینا بنارم گو بری وینا وقتاندک هبه تی واتیا چه مالانی نما وگرو که کفال آنام لی بنرن وگرو تو وقتاندک بری ویناتنه یک سر چه بدگره؟ یک سر لکرده بدگره جبر ویناجی ام بیجن وگرو جبر گو لکرده وگریایی تمام؟ لیدویده که ده چه بویی مالانی چه کری چما؟ جبر گودریا وقتاندک هره گریدان چه کریه
Asisiya di xwendekarê me hêja ji bo tekeskirînê ez bêjim azad bi xwe çû dibistanê. Azad bi xwe ez tekez dikim. Azad bi xwe çû dibistanê. Gava ku berî wêna daçeka bihat evaya tekezkirinê ji mir dide çêkirin. Tekezkirinê yani ez tekez dikim got azad ew bi xwe çûyê dibistanê. Temam xwendekarê me hêja ji xwe ez bihêvîme ku hûn jî gelek mînankan ji xwe re bînin. Penas kir got cînavka me yî vegerok wek cînavka vegerok gava got yekser li kirde vedigere wekî wî xwe dît em bala xwe didînê got xwe tu veqetandek berî wê tune yan jî tu daçeka bi berî wêna tune yê ev yekser ez zanim pê got vegerok e ji ber ku li çi vedigere li kirde vedigere. Lê dema got em dibînin got veqetandek berî wa hebe girêdanekê çêdike malaniyê çêdike xwedîtiyê çêdike ev jî bêjin cînavka malanî yan jî xwedîtî. Dema ku berî wêna daçeka bihebe tekezkirinê ji me re çê dike. Xwendekarê me evê dike em dihêjin dawiya waneya xwe hêvî dikim got waneya me bi sûd be serkeftinê ji we re dixwazim.